Friðlýsing hefur ýmis jákvæð áhrif í för með sér. Hún skapar vettvang þar sem fólk getur notið útiveru í lítt snortinni náttúru, en rannsóknir sína að það hefur ótvírætt jákvæð áhrif á líðan og heilsu. Friðlýsing kemur einnig á skipulagi sem tryggir vernd náttúrunar á viðkomandi svæði til framtíðar. Loks má nefna að friðlýsingar hafa jákvæð áhrif á byggðir landsins og efnahag þar sem fjöldi starfa verður til vegna náttúruferðamennsku á svæðunum.